warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Bunda Mariro. Kali ini saya mau membagikan resep untuk obat herbal, yaitu obat batuk, batuk radang tenggorokan atau tenggorokan yang kering, dan bisa untuk mengatasi gejala asam lambung. Bahan-bahan di sini yang Mama butuhkan ialah: pertama, ada kunir empu, 1 ruas kunir empu. Yang kedua, 1 ruas jahe, ada setengah jempol. Ini lengkuas yang sudah dikupas semua. Ini ada separuh atau sesuka Bunda yang mau ya. Ini kayu manis. Ini ada, saya tambahin madu, bisa pakai gula aren juga bisa. Ini madu merek apa aja boleh. Yang terakhir nih, andalan untuk mengatasi batuk yang nggak sembuh-sembuh atau asam lambung yang terasa perih. Ini daun mint nih, daun mint ini sangat bagus sekali ya. Ini bahan-bahannya. Di sini saya mau kupas dulu. Saya rajang-rajang aja, kalau Bunda mau diparut malah lebih bagus. Saya rajang, ini iris kecil-kecil ya, pakai ini aja. Diiris kecil-kecil. Kalau diparut kan malah lebih bagus, tapi aku suka yang kayak gini. Obat ini sudah biasa saya pakai setiap hari kalau saya kambuh, batuk radang saya kambuh. Taruh sini dulu. Yang kedua ini langsung dicampur aja, dicampur ya. Saya iris tipis-tipis. Jahe ini sangat bagus loh untuk stamina, untuk metabolisme tubuh, biar badan kita anget. Yang ini kedua, ini terakhir ya Bun. Nanti sesudah ini udah direbus dulu, digodok ya. Ada yang terakhir ada 3 gelas air. Nanti kalau direbus jadi 2 aja. 3 gelas air jadi 2 gelas air itu. Nah, kalau nanti udah mendidih, udah jadi 2 gelas, baru ini dimasukkan sama ini. Oke. Nah, aduh, ini agak gelap ya Bun, soalnya lampunya kurang terang. Ini wadahnya udah biasa dipakai, jadi kelihatan agak gosong. Kita nyalakan api ya, sedang aja. Ini dimasukkan, nggak apa-apa, nggak nunggu sampai airnya mendidih, nggak apa-apa. Kita masukkan aja sampai ini menjadi setengah aja. Istilahnya kalau 13 mau dijadikan 2 gelas ya silahkan. Kalau mau 3 gelas mau dijadikan 1 gelas ya silahkan, terserah maunya teman-teman yang di rumah aja. Udah. Nanti ini daun mintnya
Ini kalau udah mendidih atau udah menyusut sebagian, baru dimasukkan daun mint sama madunya. Oke. Wes tak pergi. Oke. Tatani. Wes. Nah, ini sudah matang ya teman-teman. Iya. Sudah matang. Sudah sebagian ini aku mau agak apa ya, agak banyakan dikit, aku minum nanti sampai sore biar enggak habis. Ini saya langsung masukkan aja mumpung masih panas-panas. Masukkan madu. Kalau mau madunya dikasih lebih 2 juga bisa, tapi aku punya 1. Terus daun mintnya dimasukkan aja. Ini nunggu sampai dingin atau agak hangat baru diminum. Ya, ini saya mau cerita Bun. Dulu saya sebelum bikin kenal atau bikin ini obat herbal ini, saya dulu punya penyakit tipes, ada radang tenggorokan. Saya minum obat terus setiap hari sampai saya bosan. Nah, saya menemukan obat herbal ini dari salah satunya teman saya. Ya, saya jadikan 1 resep, 2 saya jadikan 1 resep. Nah, akhirnya terbukti lah setiap hari saya minum. Kalau saya setiap hari saya minum itu, jadi radang saya enggak alhamdulillah enggak pernah kambuh. Asam lambung saya juga kalau habis minum ini juga alhamdulillah udah enggak pernah minum obat-obat itu lagi. Saya capek setiap hari minum obat terus. Nah, ini Bun, ini misalnya kalau ada sakit batuk atau tenggorokan kering, maksud saya yang kayak batuk-batuk yang nggak sembuh-sembuh, nggak minum obat terus masih terasa sakit tenggorokannya. Kalau ada flu-nya, biasanya saya kasih itu serai ya, serai 1 daun batang serai bisa dimasukkan dijadikan 1 pas mau rebus aja. Ini saya nggak pakai soalnya saya udah nggak flu lagi itu Bun. Nanti insya Allah diminum 1 hari 2 hari alhamdulillah udah reda flu-nya. Ini udah terbukti dari keluarga saya minum ini semua, kalau sakit batuknya nggak sembuh-sembuh langsung saya kasih ini. Oke, saya nunggu ini agak siam kuku, agak dinganan dikit baru nanti diminum. Ya. Ini Bun, ini sudah agak nggak panas lagi ya, saya minum masih agak panas. Saya nunggu agak dingin dulu aja. Oh iya Bun, saya mau bilang kalau mau bikin untuk 1 hari dibanyakin aja, nanti setengah jadi setengah agak maju dikit ya. Ini bisa untuk 1 hari. Kalau habis ini jangan langsung dibuang, terus nanti bisa untuk direbus lagi 2 kali bisa, habis itu boleh dibuang. Itu masih, kalau 2 kali ini sari-sarinya masih bagus ya Bun, masih bisa untuk diminum lagi, nggak capek-capek bikin lagi sampai 2 kali, cukup 1 kali buat 2 kali untuk minum. Oke, semoga bermanfaat ya buat teman-teman yang di rumah, dan selamat mencoba. Semoga dengan adanya resep ini
bisa untuk menyembuhkan penyakit teman-teman yang ada di rumah ya, jadi sembuh. Oh ya, ini kan lagi musim corona ya, cocok banget ini buat untuk mengatasi itu ya, agak tenggorokan kering itu bisa. Alhamdulillah, alhasil bisa nanti dicoba dulu. Oke, terima kasih dari saya Bunda Mariro. Oh ya Bunda, silahkan ya Bun, ini di like ya, subscribe, share, di komen. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya.